E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara, tēnā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe. Hekia, pēhea ō whakaaro e pā ana ki te kōwhiringa pōti motuhake ka tū ki Te Tai Tokerau? Moumou pūtea, moumou wā? Āe. Āe, ā, nā te mea, ā, ko tēnei kōwhiringa motuhake hei te 25 o, ā, te marama o Hune, ā, ka, ka, ka pāhi ngā marama e rima ka tae anō tātou ki te kōwhiringa nui, ā, mō Aotearoa whānui, ka āhua hōhā ki taku titiro, ngā kaipōti te hokihoki ki te pōti mō te, mō te, Te Tai Tokerau. He aha te rerekētanga o tēnei kōwhiringa pōti motuhake me te kōwhiringa pōti motuhake i roto rā koe mō te tūru o Mana? Ā, ko tērā i tū i tērā tau, ā, tuatahi kāre i tērā tau he kōwhiringa nui, ā, tuarua, ā, 12 ngā marama kei te toi ka hoki anō, ā, ki tēnei. Ā, tuatoru ko te, ā, wahine arā ko Winnie Laban, ā, nōna te tūru i tērā wā, ā, ka wehe atu aia i te Whare Pāremata. Kāre aia i te tū anō mō tērā, ā, tūranga, ā, anō. Ā, ā, tuawhā, ā, ko te nui, ā, o te moni, ā, hei utu, ā, hei tautoko tēnei, ā, mahi, ā, ki taku whakaaro, ki te whakaaro o te nuinga o ngā tāngata e kōrero ana mō tēnei, Waiho mō te mutunga o tēnei tau, hei te Noema ka, ka, ka pōti anō a tātou. Mm. Hekia, i tēnei wā nei, kei te tino tautohe a Hone Harawira me te Rōpū Tōrangapū Māori. Ki tāu titiro, kua hōhā te iwi i a rātou, i a Hone me te Rōpū Tōrangapū Māori? Āe, āhua takeo tātou te, te rongo atu, te titiro atu, engari he hanga aroha ahau mō te tōrangapū, te Pāti Māori, nō te mea kei te kite atu au te nui o ngā mahi e mahi ana e rātou, e kōkiri ana e rātou, ā, kāre te marea i kite. Nō taenehi nei, ā, ka, Ka haere a māua ko te Pirimia ki te whakanui te whare 100,000 te kei roto i te hōtaka whakamana, whakamahana i ngā whare. Nā, nā te Pāti Māori i akiaki, i whakahau kia, kia nui ake te pūtea kia taea ngā whare o ngā Māori te whakamahana. Koinei ētahi o ā rātou mahi kāri i te puta ki runga i ēnei kōrero nō te mea Kei te titiro hāngai tātou, kei te titiro kē tātou ki ēnei whawhai ki te taha. Hekia, pēhea ō whakaaro e pā ana ki te ratonga Karere Māori a Wātea kua tapahia nei e Te Reo Irirangi o Aotearoa, kei te pukuriri tō whanaunga Willie Jackson? Āe, i kite, i rongo au. He whakaritenga tērā nō, nō Te Reo Irirangi o Aotearoa, engari He, he pouri ahau hoki nō te mea, um, uh, ia rā ka rongo tātou ngā, ngā pūrongo o Wātea, uh, te āhua nei kei te whakapakari Te Reo Irirangi o Aotearoa tō rātou ake um, kaupapa Māori, ā, taria, taiho ake nei me, me titiro tātou ki tērā. Mm. Me ngā whakarerekētanga ki te kaupapa KiwiSaver, hei tā ētahi o ngā kaitōrangapū Māori, ka rawakore ake anō te rawakore. Pēhea ō whakaaro? Oh, kāre rawa atu au e whakaae ki tērā, nō te mea ko te KiwiSaver nei, he pūtea whakatōpū e tēnā tangata, e tēnā tangata mōna anake hei te wā ka heke te karauatanga, te kuiatanga ki runga i a ia. Nā reira, ahakoa ko wai, kei a tātou katoa te whakaritenga me uru ki roto i tēnei pūtea, kāre rānei. Me pēhea rā, Hekia, koia kei a koe, tino pai rawa atu te kōrero ki a koe i tēnei wā. Kia ora rā. Kia ora, tēnā koe.